Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 6, a neu 1 pan 5. Sabbath ni khat Jesu buh leitawnin a pai laitak a nungzuite in buhvui zutin a khut uh tawh nuai-in a ne uh hi. Ahi zongin Farisee-te kim khat in, "Bang hangin Sabbath ni-in thukham tawh kituak loin gamta na hi uh hiam?" a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "David le a lawmte gilkial laitakin bang hih uh cih sim ngei lo na hi uh hiam? Amah in Pasian inn sungah lutin siampite sim loh midangte nek dinga kiphal lo ompihna khomun la-in ne a, a lawmte zong a pia hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Mihing Tapa in Sabbath Topa ahi hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.